Bèk, adak meunoe ka keureuja kaya cit kah, na cit péng cit kah. Jangan menghalalkan segala cara siat sagai teungku, taudép. Kadang-kadang lheueh tatumpok péng geuthat jai untuk tanikmati. Uroe nyoe meutumpok péng, eunteuk aju hanjeuet tapajoh sapeue lé keupeue péng. Nyan tasadari sabe-sabe teungku, taingat. Kon jak peutakot bèk mita péng. Mita laju, hana masalah. Kelola harta dengan baik. Sigoe-goe taduek tareunong lé. Watèe ka taduek lam grek na. Ka taduek lam grek, ka taduek rumoh sakét, peue droen peue lôn. Teuingat teuh rumoh ubé raya. Moto nam boh, tapi uroe nyoe ateueh kursi ruda taduek, keupeue moto? Péng jai that. Deposito jai that. Meukacang ijo hanjeuet pajoh ka itam lé dokto, keupeue? Susu pih hanjeuet jieb, leupah jieb jeurit. Keupeue péng? Nyan sigoe-goe tareunongkan ku, kon geujak that mita péng. Silakan kaya. Nabi juga na nyang kaya, hana salah kaya. Tapi bèk sampai gara-gara talét harta, agama meulingkot tabloh-bloh agama. Tapeugah gob tapeuéléh lom. Alah syariat nyoe syariat jih. Ap na? Ha, itu ulok-ulok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min tin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'ah famin nafsik, wa arsalnaka linnasi rasula, wa kafa billahi syahida. Sadaqallahul azim. Puji beserta syukur mari sama-sama kita persembahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang setiap saat, tiep uroe, bahkan tiep beungoh, neubri nikmat dan rahmat kepada geutanyoe oleh Allah. Neupeubudôh geutanyoe daripada istirahat malam untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Setiap ibadah yang telah mampu geutanyoe kerjakan, mestinya geutanyoe selalu mengucapkan kalimat alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah, ka lheueh lôn seumayang dua rakaat. Alhamdulillah ya Allah, ka trok lôn bak teumpat beuet. Alhamdulillah ya Allah, ka trok lôn bak teumpat mita rezeki keu aneuk atau keu keluarga. Karena tanpa bantuan Allah, bak ibadah pun hana roh geutanyoe. Maka butuh that bagi geutanyoe pertolongan Allah. Baik pertolongan di dunia juga lebih-lebih pertolongan Allah nanti di negeri akhirat. Salawat salam untuk Rasulullah, Nabi yang mulia, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Pada keluarga Nabi, sahabat, alim ulama, baik ulama-ulama yang telah mendahului geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe banmandum, yang mutaqaddimin wal mutaakhirin, kemudian ulama uzzaman. Salam takzim kepada gurée geutanyoe Walid Abu Bakar, kemudian kepada teungku-teungku, gurée-gurée ulôn tuan sidang jamaah suboh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan suboh berkah memang meugeubri keberkatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Ibu yang berbahagia, gurée-gurée yang meutuah, geutanyoe selalu tameulindong bak Allah Subhanahu wa Taala setiap habis salat. Takheun sikrek doa nyang geuajarkan oleh Nabi, Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsya'. Dan na padum-padum boh poi lagu nyan, doa nyan, nyoe nyang paling penting adalah, Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsya'. Ya Allah, lôn meulindong bak Droeneuh daripada hati yang tidak khusyuk. Hati beukhusyuk that untuk taingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ketika hati tidak khusyuk, maka ibadah tidak sempurna. Hati nyan gleh pada dasar jih, kemudian kotor karena ada onar dan dosa yang geutanyoe lakukan, baik secara sengaja maupun tidak. Maka berusahalah untuk menghapus onar dan dosa yang na dalam hati dengan taibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, dengan banyak istighfar dan zikir, menyebut nama Allah yang Maha Agung, Maha Mulia. Hadirin berbahagia, ketika hati ka beutôi, maka predikat takwa mudah diraih, karena hana meuhijab lé untuk talakukan kebaikan. Sebab kebaikan demi kebaikan yang akan dilakukan oleh setiap manusia nyan terhijab ngon dosa, meulapék ngon desya. Sehingga óh ka meulapék ngon dosa nyan hana teumbus. Meunyoe hana tapeugleh nyan ilée. Pakon setiap manusia, padahal mereka sadar bahwa ibadah nyan wajib, perintah Allah. Watée tapeugah kadang-kadang geupeu'oh, yakin, ya meunan. Tapi han teumbôh bak até, ya. Yakin that dan galak deungoe masalah ibadah, tapi harôh ibadat. Karena tidak tembus tadinya, karena na hijab bunoe. Nyoe keuh tausaha dan tameudoa tameulakée bak Allah. Beugleh tanyan. Apabila nyoe terjadi, maka amal pun kalau juga dikerjakan, nyan tidak, nyan han trok bak Allah. Nyan meunan. Tidak sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Pintu langét nyan meugunci, Teungku. Han teubuka meunyoe syirik na bak geutanyoe. Syirik iduek meunyoe takwa hana iduek. Syirik iduek meunyoe taat hana. Han gleh ata nyan meunyoe ata bunoe, hati bunoe mantong terhijab, hadirin yang berbahagia. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga watée saat nyan lah geutanyoe uroe, usia terus dimakan oleh masa yang terus berjalan. Singoh hanya penyesalan sambil merenungkan peue-peue saja yang pernah talakukan secara tidak baik. Maka perlu pertolongan Allah. Maka tapayah tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neubantu ulôn untuk mentaati Droeneuh." Nyang meunan dalam ibadat. "Neubantu ulôn, ya Allah." Payah lakée bantu bak Allah. Tanpa geubantu lé Allah Subhanahu wa Taala, han meugerak ureuëng meuibadat, neukalon gerak. Azan geudeungoe, dumpeue geudeungoe, tapi han meugerak. Ya. Dan kadang-kadang perasaan hati nyan ibi tu. Meunyoe nyoe pih ka teujadi, nyan tanda hati maté. Nyan tanda hati ka maté. Hati bunoe sinoe iduek nyang keunan beusarang keutakwaan. Sehingga Nabi mengatakan, "At-taqwa hahuna," takwa itu di sini, bak hati. Lhée goe geuulang lé Nabi. Hana geupeutunyok lé Nabi takwa nyan bak pakaian, penampilan, tapi geupeutunyok lé Nabi bak hati. "At-taqwa hahuna." Takwa itu di sini, bak hati geupeutunyok. Maka peureulée that takelola hati dengan baik. Tanda-tanda hati maté nyan le that. Di antara sebagian tandanya adalah gampang melakukan dosa. Hana meurasa yo meu. Dosa besar, apalagi dosa kecil, nyan terlakukan dengan baik, tanpa ada rasa takut lahir batin. Mungkin meunyoe secara lahé teumakot nyan, teumakot malée ngon manusia sagai. Tetapi sesungguhnya dia tidak takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan tanda hati maté. Tameulindong bak Allah, geutanyoe bandum meugeulindong lé Allah. Supaya kita tidak mengalami dan memiliki hati yang mati. Maka payah talakée doa bak Allah, lé tausaha, tameudoa sabe. Hati bék maté, gampang melakukan dosa. Tinggai seumayang seolah-olah tidak ada masalah. Geuteupeue nyang tinggai seumayang nyan dosa geuh. Pakri ka tinggai seumayang. Padahai watée saat geukheun nyan mungkin na watée mi teungoh jeuem teuk, tapi geukheun cit. Nyoe ka tinggai seumayang teuh ureuëng nyoe. Geutinggai, geutinggai aju. Ya, beuna. Geuduek aju, papana galak geuduek. Hana geubeudôh. Nyan tanda hati maté. Tidak gemar melakukan kebaikan yang mengandung pahala di dalamnya, dan konsekuensi daripada meninggalkannya adalah dosa. Tapi, hana seugan geutinggai. Dan gemar melakukan hal yang tidak baik, yang tidak ada faedah dunia wal akhirat. Nyan tanda hati maté. Kemudian galak memfitnah keu gob. Nyan pih hana udeb até. Sabab hati nyang benar, watée ka gleh até, nyoe terhindar daripada buet-buet lagée nyan. Maka peureulée talakée, "Ya Allah, neujaga até lôn." Payah talakée bak Allah. Karena semuanya milik Allah. Hati ata Allah, kita juga milik Allah Subhanahu wa Taala. Ketika roh tapeubuet nyang gét, nyan dari Allah. "Ma asabaka min hasanah fa minallah." Sesuatu yang dapat kamu kerjakan dengan baik, nyang peue nyang ka taalami lé geutanyoe secara gét, nyan teuka daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka ucapkan, "Alhamdulillah, ya Allah." Ka lheueh taseumayang suboh lagée nyoe, "Alhamdulillah, ya Allah." Tetapi ketika sesuatu yang hana gét yang menimpa geutanyoe, yang tidak baik, itu dari kita sendiri. "Wa ma asabaka min sayyi'ah fa min nafsik." Sesuatu yang menimpamu yang tidak baik, dosa, kejahatan dan sebagainya, itu dari dirimu sendiri. "Wa arsalnaka linnasi rasula." Kamoe ka lheueh meu-utus gata Muhammad kepada manusia sebagai seorang rasul untuk memberikan peringatan-peringatan, pengajaran dan sebagainya. "Wa kafa billahi syahida." Cukuplah Allah sebagai saksinya. Singoh ketika manusia ipeugah di akhirat, "Lôn hana teupeue sapeue, ya Allah. Hana lôn teupeue bahwa nyoe hanjeuet, nyoe wajéb, nyoe hareuem dan sebagainya, saya tidak tahu." Hai, ka lheueh lôn kirém rasul lôn jameun kepada gata. Maka nyoe peureulée tareunungkan sabe. Han lheueh geutanyoe di akhirat, hanjeuet tameusulet. Hanjeuet tapeugah alasan. Hana lôn teupeue, ya Allah, dak lôn teupeue lôn peubuet. Nyan kon idéh lagot alasan nyan. Inoe donya jeuet, tapi di akhirat singoh. Ureuëng syik meutuwah, gurée-gurée sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di ayat yang lain dipeugah oleh Allah Subhanahu wa Taala, "May yuti'ir rasul faqad ata Allah." Bunoe rasul ka lheueh geukirém lé Allah Subhanahu wa Taala lam donya. Taat tanyoe kepada droe nyan, artinya apa yang disabdakan oleh beliau. Neupeugah lé Allah, artinya dia itu telah mentaati diriku. Watée ka ditaati kepada Rasul lôn, nyan sama dengan ka ipatéh keu lôn. Pakon? Sebab Nabi tidak akan dan tidak pernah menyampaikan sesuatu yang tidak ada dalam pengetahuan beliau, Kalaulah pengetahuan itu bukan bersumber daripada Allah Subhanahu Wa Taala, han neupeugah lé Nabi ata hana geuteupeue. Jadi sumbernya jelas. Meunyoe ka ipatéh, nyang meunan peugah lé Allah, sama dengan ka ipatéh lôn. Sebab Nabi han geupeugah yang menyimpang atau dengan yang kontroversial dengan apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam kitab suci Al-Quranul Karim atau yang memang disabdakan, disampaikan kepada beliau lewat malaikat Jibril. Han, nyang han meulangeh. Meuseu neupeugah lé Allah meunoe, geujak peugah lé Nabi meudeh. Han. Makanya Allah mengatakan, meunyoe ka ipatéh Nabi lôn, ka ipatéh lôn. Tapi ingat, faman tawallau. Siapa saja yang berpaling, han ipatéh. Peue nyang peugah lé Nabi han ipatéh, sabab meunoe geuanggap Nabi manusia biasa juga. Nabi Muhammad nyan soe? Manusia biasa, tidak lebih, tidak kurang dan sebagainya. Entah apa-apa alasan mereka. Berpaling awaknyan. Watée ka han ipatéh, geukheun lé Allah, "Fama arsalnaka alaihim hafidha." Lôn hana lôn utus gata, wahai Muhammad, untuk jaga awaknyan. Ya, meunan. Maka lé Nabi meunyoe ka hana ipatéh, ka kheueh sabab geuteugor lé Allah, hana ipatéh hana masalah Muhammad. Yang penting sampaikan secara maksimal. Bék sampai gata stres dih bak tasampaikan kebenaran. Meunyoe han ipatéh hana peue. Ilôn lôn kirém gata kon untuk jak jaga-jaga awaknyan. Nyang meunan. Kiban cara teuh nyang singoh. Allah membela Nabi. Karena memang kebenaran itu adalah pada Allah Subhanahu Wa Taala yang sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka geutanyoe bék sagai berpaling. Bék talawan Allah. Bék sagai meunoe Teungku. Meuseu na aturan agama nyang beuradu ngon geutanyoe, terbentur karena na aturan donya nyang tapeubuet lé geutanyoe meutheun. Na aturan geutanyoe lam donya, demi kesejahteraan geutanyoe, demi dunia geutanyoe, terhenti atau tersendat atau terbentur sehingga beungéh teuh, walaupun kon secara lahé, secara batin beungéh teuh keu aturan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu orang berpaling. Kadang-kadang geutanyoe hana sadar Teungku, na sit ureuëng kheun, alah, meunyoe tapike keu agama, sapeue nyang jeuet tapeubuet. Na sit Teungku, walaupun kon geutanyoe, gob-gob. Tanyoe cit hantom roh. Agama, agama saja, beurayat saja, hadis saja, sapeue nyang jeuet tapeubuet. Meuputra takeuneuk peubuet nyang di luwa ayat nyang galak teutat. Peue galak teuka apui. Dib na ka geubri nikmat dan rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala keu geutanyoe. Na teuingat teuh. Allah na peureulée keupada geutanyoe, kaya Allah. Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Kaya Allah. Dari semesta alam ini, Allah tidak butuh kepada siapa pun. Nyan makna qiyamuhu binafsih. Allah geudong keudroe tanpa peureulée keu gob. Tanyoe mantong peureulée keu gob. Tanyoe peureulée that keu Allah. Bék sang-sang meunyoe hal-hal lagée nyan tatinggai mantong agama, tatinggai mantong Allah. Nauzubillah. Inoe teuh laju maté Teungku, inoe peureulée keu Allah. Inoe laju geubri bala, inoe teuh geuhôi tahôi Allah. Tingkat rumoh tutong, ya Allah tahôi. Meusti tahôi pula. Bék sagai meurasa, baik secara lahir maupun batin, bahwa kita kurang srek, hana that galak até keu aturan-aturan dalam agama yang mengikat keu pekerjaan geutanyoe. Padahai geutanyoe geujaga lé Allah supaya tidak menyimpang daripada rel kebenaran sayang geuh Allah kepada geutanyoe. Nyoe meunoe bék, nyoe meunoe ka keureuja, nyoe meunoe, nyoe meunoe bék, nyoe meunoe ka keureuja, nyoe meunoe bék. Adak meunoe ka keureuja, kaya cit kah, na cit péng cit kah. Jangan menghalalkan segala secara siat sagai Teungku taudeb. Kadang-kadang lheueh tatumpok péng geuthat jai untuk tanikmati. Uroe nyoe meutumpok péng, eunteuk aju hana jeuet tapajoh sapeue lé, keupeue péng. Nyan tasadari sabe-sabe Teungku, taingat. Kon jak peutakot bék mita péng. Mita laju, hana masalah. Kelola harta dengan baik. Sigoe-goe taduek tareunong lé. Watée ka taduek lam grek na. Ka taduek lam grek, ka taduek rumoh sakét, peuet droen peuet lôn. Teuingat teuh rumoh ubé raya. Moto nam boh, tapi uroe nyoe ateueh kursi ruda taduek, keupeue moto? Péng jai that. Deposito jai that. Meukacang ijo han jeuet pajoh ka itam lé dokto, keupeue? Susu pih han jeuet jieb, leupah jeuet jeurit. Keupeue péng? Nyang sigoe-goe tareunungkan ku, kon geujak that mita péng. Silakan kaya. Nabi juga na nyang kaya, hana salah kaya. Tapi bék sampai gara-gara talét harta, agama meulingkot tabloh-bloh agama. Tapeugah gob tapeuéléh lom. Alah syariat nyoe, syariat jih. Ap na, ha, ulok-ulok. Singoh teuka bungkôh teuh baru menyesal. Untuk apa? Penyesalan sabe teulat teuka. Singoh di akhirat, singoh. Dak jeuet bék kaya. Nabi Sulaiman kaya that. Geumita harta beutôi, geugunakan beutôi. Geumita beutôi, geugunakan beutôi. Singoh di akhirat teulat tamong syeuruga di antara nabi-nabi laén. Karena kaya. Antri trép, antri. Tapi walaupun antri, tamong. Meunyoe tanyoe lheueh trép, hana tamong. Lagée antri minyeuk bak SPBU, hék antri, ka abéh minyeuk. Nabi Sulaiman antri singoh di antara nabi yang lain. Beliau itu terlambat masuk syurga, tapi pasti. Abdurrahman bin Auf, salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu pasti masuk syurga beliau. Tapi di antara 10 sahabatnya, beliau terlambat. Pakon? Na beulanja. Periksa ilée lé Allah. Periksa beutôi ilée, detail sekali pemeriksaan. Ngupuk pemeriksaannya. Detail that. Kon lagée mesin kalkulator nyoe, meunyan jan rusak, meunyan jan payah dia bang tauro, meuhai tem. Jadi hana yuk-yuk baterai, hana hit-hit. Itu meunyan jan payah takhok, lheueh takhok baru item. Pane nyang meunan mesin Allah. Jadi ureuëng syik meutuah yang berbahagia, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan beuseulamat teuma mandum. Meudoa sabe, "Ya Allah, sallimna fid dunya wal akhirah." Neupeulam peuseulamat kamoe, ya Allah, donya akhirat. Paling ya di akhirat. Ya teuh. Jadi beukahém tata lagée-lagée nyoe, tapeugah-peugah bak ngon, hai, beutingat keu maté biôk. Ha, keu udeb diingat keudroe, keu maté neupeuingat sagai. Keu udeb tingat keudroe. Beungoh ka ijak nyang mita udeb nan eu. Peukeuluwarga droe, peukeuluwarga lôn. Ban beungoh kadang-kadang seumayang tuboh meurumpok, wéng honda nyang mita udeb. Tabeulanja. Maté neupeuingat. Beuingat keu maté meutuah. Nyang geubi pahala, tapi kon enteuk neupeugah beujujur, bék sambil tangejek gob, enggak perlu. Bék teungoh tamita pahala, meuteumé desya tanyoe. Beuikhlas. Hai neudong siat. Meu'ah bék beungéh, ka lheueh seumayang suboh. Gohlom, pajan cit, kukarat ju nyoe ôn ilakée lagak meuseu. Atau keudè nyoe payah buka bak awai saat beungoh nyoe. Nyan sikrek tapi ingat, di na geubri laba lé Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe. Tapi ingat, bukan untuk mengejek orang lain, bukan untuk memojok dan menghina orang lain. Meunan sikrek, meukarat that u kantô nyoe, meukarat that u keudè, ke mana saja dan apapun profesi geutanyoe. Mari kita saling mengingatkan, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Allah, "Watawasau bil haqq, watawasau bis sabr." Ya, meunan. Watawasau bis sabr, watawasau bis sabr. Kon untuk mengejek. Ya. Keupeue tangejek ngon nyoe, nyoe rencana ku nak peuingat sinyan seumayang. Tapi meuteumé desya na. Nah, jangan mengejek. Jangan menghina dan jangan senang meunyoe tangieng syara teuh hantai seumayang, bék senang. Meunyoe urusan jih hana ka meunan teungku. Hidup bertetangga di antara geutanyoe, nyan tapeugah. Tanyoe na kemampuan. Oi, tanyoe ka ureuëng carông, tapi anda punya lisan. Nyan meunan. Droen na lisan. Dan itu pun nyang sikrek dua. Peugah. Ureuëng syik meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tentang meugunci bunoe teungku. Amai geutanyoe han trok bak Allah. Tidak sampai. Karena apa kan? Langét nyan meugunci. Bukti meugunci le that ngku, antara laén pernah sigoe Yahudi jak teumanyong bak Saidina Umar. Ijak lhée droe Yahudi leubeh kureueng jak teumanyong, "Ya Amiril Mukminin, nyoe kamoe meujak bak droe jak tanyong padum-padum boh macam hai, meunyoe jeuet neujaweueb kamoe meutamong Islam." Saidina Umar galak that geudeungoe nyan, kareuna jih Yahudi, ureuëng di luwa agama geutanyoe. Meunyoe memang jeuet geujaweueb item tamong Islam, kon gét that nyan na. Kon han amlé ka jeuet geujaweueb. Na ka tamong, hana ka tamong, teuseurah kah. Kon jeuet geujaweueb meunan. Nyan bak sidroe pimpinan hai teubiet jawaban nyan. Mungkin geutanyoe bagah that lagée-lagée nyan. Kadang-kadang meuko aneuëk tatem jaweueb meunan. Yah, nyan na neubi péng uroe nyoe keu jajan beuleubeh, bèk kujak sikula uroe nyoe. Bèk kajak. Peue nyang keu lôn? Saidina Umar galak geudeungoe nyan. Kalau anda bisa jawab, kita akan masuk Islam. Itanyong deuk, padum-padum boh peurtanyaan, han jeuet geujaweueb. Nyang peurtama itanyong lé Yahudi, "Ya Amiril Mukminin, ngon peue meugeumbok pintoe langét?" Mako hana tom teuingat di tanyoe. Yahudi intai duek na hidup pike, nyan nyai pike. Nyang keudua, meunyoe memang nyan meugeumbok, ngon peue teubuka? Kemudian, si neujaweueb sigoe, "Soe po kuburan nyang ijak-jak? Imé ureuëng-ureuëng lam kubu." Ilôn hantom deungoe sian. Nyan peurtanyaan nyang masa Saidina Umar jameun. Soe po kuburan nyang ijak-jak? Ubena ureuëng mandum tukui peurtanyaan nyan, hantom deungoe, nyang keu beungoh nyan deungoe. Nyang keulhée, Yahudi nyan garang that teumanyong, karena pakon? Karena ipike nyang Saidina Umar jaweueb. Ijih bunoe reuncana meunyoe jeuet jaweueb teuma Islam jeuet. Meunyoe hana jeuet jaweueb leubeh gét ipike jih. Nah, meunan. Nyang keulhée, toh makhluk lam donya nyoe, makhluk Allah, yang bukan jin, bukan manusia, tapi sanggup mengingatkan bangsanya sendiri. Jih ka ureuëng. Tapi peuingat kawöm droe. Dia bukan bangsa jin dan juga bukan bangsa manusia. Kemudian pertanyaannya lagi. Na limong boh makhluk lam donya yang berjalan di muka bumi ini tanpa dilahirkan oleh induknya. Hana lahé bak mak. Hana lahé bak ayah. Tapi makhluk itu ada di dunia ini. Nyan secara garis besar limong boh pertanyaan daripada Yahudi. Tapi sebenarnya kon cerita nyan yang penting tanyong. Pakon Saidina Umar begitu susah karena han jeuet jaweueb. Karena meunyoe han jeuet jaweueb, han tamong Islam awaknyan. Walaupun ureuëng i luwa jih, arti i luwa agama geutanyoe, dak jeuet beumeutamah ureuëng ikot agama nyoe, peulom ureuëng ka dalam agama nyoe, nyang meunan penting. Maka jeuet lôn peugah lé bunoe, meusidroe ka neuseumayang, neukalon syarat hana seumayang, beususah neuhana seumayang, kon beugalak. Nyang meunan tanyoe, meunyoe até teuget. Bék takheun bah meunan ni. Singoh na droe ngon Tuhan, bék meunan. Saidina Umar merasa susah. Tapi karena memang beliau nggak bisa jawab, geukheun lé Saidina Umar. Ka selesai limong boh pertanyaan. Geujaweueb lé Saidina Umar, "Saya tidak merasa malu kalaulah saya tidak bisa jawab pertanyaan yang memang saya tidak paham sama sekali. Karena dalam hal nyoe tanyoe han jeuet gengsi-gengsian, nyoe han jeuet kakah, han jeuet daloe hana malée." Maka han jeuet jaweueb Saidina Umar. Jadi watée awaknyoe keuneuk beurangkat, watée ka lheueh geujaweueb, ikheun lé Yahudi nyang malée, "Meunyoe meunan, kamoe nyatakan Umar bahwa kami tidak jadi beriman kepada Rasulullah dan bahwa kami mengatakan Islam ini agama yang batil, tidak benar." Nyang gara-gara nyan. Ru ie mata ureuëng. Lam kawan nyan na Salman Al-Farisi. Neukheun lé Salman, "Wahai saudara-saudara kami orang Yahudi, janganlah beranjak dulu, sabar sebentar. Tapreh siat. Lôn jak bak rumoh Saidina Ali karamallahu wajhah." Berangkatlah beliau. "Assalamualaikum Ali." "Alaikumsalam warahmatullah. Peue na haba?" "Meunoe, Umar ibnu Khattab membutuhkan dirimu. Karena ada sesuatu pertanyaan yang amat sangat sulit, beliau tidak bisa jawab." Langsung bergegas Saidina Ali, geujaklah meurumpok ngon Umar ibnu Khattab. Ureuëng ramé that-that. Ban trok Saidina Ali, berseri-seri wajah Umar ibnu Khattab. Dan bina nyang hadir mandum seunang. Geugiek-giek Saidina Ali lé Saidina Umar. Geukheun lé Saidina Umar, "Terima kasih Ali. Kalau saya sulit dalam sesuatu perkara, selalu kamu saja yang saya panggil." Karena geuakui lé Saidina Umar, Saidina Ali toe that Nabi, murid Nabi. Awai that toe Saidina Ali ngon Nabi dibanding orang lain. Toe that. Karena setiap ilmu nyang kayém that lé Nabi geuceritakan kembali bak Saidina Ali. Dan rekaman Ali nyan gét that. Jadi ban trok Saidina Ali, geupeugahlah pertanyaan-pertanyaan yang tadinya dipersoalkan oleh orang Yahudi. Saidina Ali neujaweueb, "Insya Allah, saya akan menjawab semua pertanyaan anda. Karena lôn jameun ka lheueh neupeurunoe iéleumé oleh Rasulullah. Anda bisa bertanya kepada saya sejumlah lebih kurang 1000 macam ilmu." Nyan Saidina Ali. Nyan kayém meunan, watée-watée na persoalan kayém jeuet geujaweueb meunan lé Saidina Ali. Sehingga yang pertama geujaweueb lé Saidina Ali, langét nyan meugombok ngon syirik. Jadi, meunyoe tanyoe ada kekuatan lain dalam pemahaman kita yang selain Allah, ya, baik dalam pemahaman, dalam buet dan sebagainya, menduakan Tuhan, nyan han sampai amal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Han sampai. Han teurimong lé Allah. Sebab meunyoe na Tuhan dua, meusé Tuhan dua, lagée pemahaman gob. Hana nyaman udeb dua droe Tuhan. Tuhan langét saboh, meusé Tuhan bumoe saboh. Nyoe han, selalu akan terjadi perdebatan dan perbantahan di antara dua Tuhan. Meusé sidroe Tuhan geuneuk bi ujeuen, seuôt Tuhan laén jampu ngon geulanteue biôh. Ha, bék ujeuen mantong. Atau geuneuk kheun nyoe daerah nyoe tabi ujeuen, bék. Baroesa mantong kiban digoyang-goyang, digrôp-grôp, geupeugah hana teupeue. Teungoh-teungoh maghrib, teungoh azan, teungoh gob meuratéb, awaknyan meuria-ria. Bék bi ujeuen. Tapi, pak bak jih na ureuëng meuratéb, ureuëng-ureuëng meuratéb nyan ju tapeugrah. Sabab nyang meuratéb mantong nyan bintang hitam. Dawa, meunyoe Tuhan dua boh, kacau. Maka hanjeuet syirik, ndak boleh ada sekutu bagi Tuhan. Ya, dalam kitab meunan peugah nyang kon logika nyan. Nyan logika pengetahuan. Lam ilmu tauhid meunan peugah. Kemudian, ngon peue tabuka geumbok nyan? Dengan syahadat. Syahadat beukong. Geupeugah lé Saidina Ali. Artinya, setelah orang mengikrarkan syahadah, mengaku keesaan Allah, Nabi dan sebagainya, kemudian melakukan yang terbaik, nyan ka mulai geubuka oleh Allah, amalnya mulai diterima. Ka geuasi istilah jih Teungku, ka geuasi geutanyoe. Peureusi lagée geutanyoe belajar, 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 tapi tercatat sebagai murid bak tempat belajar nyan, nyang meunan. Apakah murid sekolah, murid di sebuah lembaga pendidikan yang lain, peue dayah dan sebagainya. Cara geutanyoe, enti ikut ujian, talakée keureutah, tapasoe, watée geu-eu na nan geutanyoe inan nyang syahadat. Maka ureuëng laén nyang hana syahadat, apakah dia bersedekah, berderma, bangun masjid dan sebagainya, nyan hana tercatat. Hana tercatat, hana nomor stambuk jih hana. Ya, hana nomor. Nyan meunan pengertian. Beuna syahadat. Nyan meunan geujaweueb lé Saidina Ali. Kemudian yang kedua, pertanyaan yang lain yaitu toh manyét atau kuburan yang berjalan. Jeuet geujaweueb Saidina Ali. Kuburan yang berjalan nyan ikan nun yang membawa Rasul Allah ke sejumlah samudra. Nabi peue nyang imé lé eungkôt? Peue nabi dah? Nabi? Ha. Nabi Nuh. Imé lé eungkôt saboh nyan. Nyang ka lagée lam kuburan udeb lam pruet eungkôt. Tapi kok manusia dum-dum nyan taseumiki kuasa Allah, bék lé peue laén, sang kaseb untuk ie teuh. Kaseb untuk ie teuh. Lôn sigoe-goe teuingat lôn teuingat ie, teuingat keu neuraka, ya Allah. Ai mandum tanyoe na teuingat, tapi cara ingat lôn laén, cara droe laén. Lôn teuingat sigoe-goe watée lôn pajoh bu, meusti seuuem that. Seuuem that bu, watée roh mulée bak that. Teuingat lôn. Uroe dudoe meuseu geuazeueb geutanyoe, geuyue geubi-bi bu seuuem mantong bi kaseb sang. Meuseu asai trok watée geuyue ap lé bu, bu seuuem sijeuem jeuem sapo. Lôn pike lôn dak hana laén nyan pi kaseb sang ka abéh teuh. Geubi bu seuuem. Nyan pulang pula laén. Kiban kuasa Allah, Nabi lam pruet eungkôt. Hai pajoh dan geutam bék ka mamoh. Imé geumeusaboh nyan teungku. Geulap gulita lam pruet eungkôt. Lam pruet eungkôt, eungkôt inong bak punggong laôt, peue geulap lom nyan. Peue, watée malam kiban nyan. Meunyo lam Al-Quran geupeugah nyan terjadi tiga kegelapan, zulumatun salas. Terjadi tiga kegelapan, gelapnya malam, gelapnya dasar laut, dan gelapnya perut ikan. Lam pruet eungkôt. Tapi Allah menjaga nabinya tetap hidup. Nyan meunan kuasa Allah. Le kaya that-that Allah. Ngon soe tabandeng meunyo lagée-lagée nyang kaya. Allah hana peureulée keu geutanyoe, tanyoe peureulée that keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Ka, keudua boh teuk. Ka ingat bacut nyoe Walid. Walid peugah bunoe siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, sang leubeh teungoh jeuem. Teungoh jeuem tamah teungoh jeuem. Kemudian, na makhluk yang mengingatkan bangsanya bukan kaum jin dan bukan manusia. Sidom Nabi Sulaiman. Geubri kuasa lé Allah untuk peuingat kawôm. Watée sidom ka iteubiet mubaréh, ikalon lé keutua sidom atau meunyoe kheun tanyoe keutua RT, malée na keutua RT bak sidom. Dikalon teuk pasukan Nabi Nuh, oh, Nabi Sulaiman kôb jai ka geuteubiet. Ipeuingat bak kawôm, "Saudara-saudaraku sekalian, hati-hatilah, kalau perlu masuk ke dalam rumah kembali, supaya kita tidak terinjak nanti dengan tentara Nabi Sulaiman, meskipun tidak disengaja." Kadang karena tanyoe ubit that na leumah kalon, untuk terzalimi, padahal mereka tidak menzalimi, tapi kita terzalimi dengan tidak sengaja. Masuklah ke dalam rumah. Ipeuingat. Ya, nah, jadi nyang keu meunan teuh sigoe-goe ngon miet. Ya, nyoe laén that peukateun ka aneuk di pulan. Nyoe keu donya nyoe lagée nyoe aneuk bék laloe that aneuk. Meungon aneuk meutuwah nyang bisa menjamin bahagia tanyoe donya akhirat. Aneuk, nyoe memang hana zalimi gata. Gata gét aneuk lôn, tapi kadang gob hana gét. Gata teupat aneuk, kuwieng gob aneuk, peuingat, meusidom teungku jih peuingat, mampu lom teuh. Tapi ingat, nyan sidom Nabi Sulaiman. Kemudian limong makhluk, limong makhluk Allah yang tidak dilahirkan oleh induknya. Yang pertama adalah Nabi Adam. Jeuet jaweueb mandum Saidina Ali. Yang pertama Nabi Adam. Nabi Adam hana lahé bak bunda geuh. "Kullukum min Adam wa Adam min turab." Setiap kamu itu asal dari Adam. Adam itu dari tanah. Langsung dari tanah betul-betul geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Adam. Kemudian Siti Hawa hana mak geuh cit. Nah, jadi, hai, nyan tateupeue mandum, tapi beutateupeue secara ileumèe. Beuseumpat untuk bantu Arab, udeh ka gabuk dia mita-mita kubu mak Siti Hawa. Kumeujak ziarah bak kubu mak Siti Hawa siat. Mak geutan peue taziarah. Nah, jadi Siti Hawa hana mak juga dan hana ayah. Allah buktikan kekuasaannya. Meunoe jeuet lôn beugét, meudeh jeuet lôn beugét. Nyang geulantoe keu lé Allah meunan. Ngon lôn bèk kapeumbong droe, keu meunyoe basa geutanyoe. Bèk kapeucongkak droe ngon lôn. Gata nyoe ata lôn, lôn peugét. Ilôn keu nyoe mantong jeuet lôn beugét. Adam jeuet lôn beugét. Mak hana, yah hana. Ha, Siti Hawa meunan cit. Isa lôn peulahé, nyan hana yah, tapi na mak, jeuet lôn peulahé. Allah kaya dan kuasa sekali. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Kedua, nyang keulhèe, unta Nabi Saleh. Unta Nabi Saleh nyan pih hana lahé bak mak. Kon na meuaneuk. Ha. Nyan hana bak tanyoe ngon seuleumo tanyoe. Tiba-tiba ka na leumo tanyoe laweue. Ya, meunyoe memang na meunan, nyan na teuhah weue, leumo goe teumo. Nah, ilôn ka na leumo keulan saboh. Kon ata gob, hana mak pih. Ma peukeujeut meunan, hai pane na aneh, unta Nabi Saleh pih meunan. Nyang kon ngon ata gob. Sabab lheueh nyan hana lé nyan. Nah, unta Nabi Saleh meunan. Peue lom? Domba Nabi Ibrahim. Nyang hana dilahirkan oleh induknya. Dumpeue jeuet peugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, tungkat Nabi Musa yang menjelma menjadi ular. Nyang uleue nyan keunan hana tabak mai. Ha. Hana ma jih. Sehingga meunyoe hana ma, sabab binatang meunoe. Meunyoe geutanyoe, meunyoe hana yah, yatim. Meunyoe hana yah, geutanyoe manusia. Nyang lam ileumèe lagèe nyan. Meunyoe leumo atau binatang, meunyoe hana ma, yatim, nyang balek. Nyan lam kitab tasawuf na peugah. Meunyoe geutanyoe manusia, yatim meunyoe hana yah. Meunyoe binatang, yatim meunyoe hana ma. Sabab pakon? Sabab jih hantom na yah, pat na yah leumo, cit peutanyoe. Pat. Teuntèe na ureueng meukat leumo keunoe peukan uroe Sabtu nyan, cit teuntèe mè aneuk leumo, teuntèe na ton teuntèe toh yah leumo nyoe, na ton teuntèe. Hana, sabab nyan yah ramé-ramé, nyang meunan. Hana turi. Jadi, meunyoe manusia yatim meunyoe hana yah, meunyoe binatang yatim meunyoe hana ma. Meunyoe cicém baru yatim meunyoe hana ma dan yah. Nah, meunan. Maka geupeuingat geutanyoe, buyue gata keu seumayang, nyang meurot beurita, peureuke ileumèe nyan. Buyue gata keu seumayang. Maksudnya apa? Hati-hati dah dalam salat, dalam gerak, dalam rukun-rukun, dalam syarat, dalam rukun qalbi, dalam rukun fi'li, dalam rukun qauli. Nyan beuhati-hati, muphom buyue nyan. Buyue gata kepada aneuk yatim, hati-hati mengelola aneuk yatim. Bèk rôh tapoh. Nyang maksud yue nyan meunan, Teungku. Kon arti peujiôh droe, hati-hatilah kamu, nyang meunan. Hati-hatilah kamu dengan binatang. Binatang itu juga ada yang yatim. Watèe ka tacok, keunan ureueng cok-cok aneuk cicém, ya, nyang ka tapiôh ngon ma ngon yah ka yatim, ya. Beuhati-hati. Mamandum na dalam ileumèe, Teungku, nyoe mamandum geupeuingat adalah demi gèt geutanyoe supaya meunang dan bahagia donya dan akhirat. Dan meunyoe hati bunoe ka gèt, ka lahé sifeuet-sifeuet takwa, insya Allah amal geutanyoe akan geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan secara umum, orang yang bertakwa itu yang hatinya bagus adalah sifatnya selalu melakukan perbuatan adalah musa'adatul muslimin, menyenangkan hati orang Islam secara keseluruhan. Nyan buet geutanyoe secara umum lagèe nyan. Demikian, mudah-mudahan na manfaat kepada geutanyoe bersama.